Osanobua sua wẹ rre. Ọ sa mu ẹre na. Emwi ne ọ rre ọdu na, ne ọ wẹ egbe ni, ya sẹ ọre na ni filẹ kua, ya gba bẹghe ya wẹ fiẹ fua. Ọ ma mu na, ma budu ye ghan. Vbe igho ne ọ vbe rre vbe mọ wẹ wẹ, why you bad? Why you bad? Wa mwẹ nọ be ne ogie wa tie na. Uwu da yi. Obi mẹ wẹ da ya. Wo ni gia bi dan you are. Ewu wẹ. Wo ni virgin ni. Àwọn ye kick wẹ no. Wo ni ka ba ehian ya. Ni wẹ babudua. Ha? Vbene a guan na, vbene a guan na, te wa te vbe eva na, obọ na rre egbe mwẹ rre. I will make a call na, ya wẹ babudu, we sẹ wa ye now. Wẹ na ya wẹ guan, ima na gba ko yo no. Ya dẹke mi yo no, wa ko se ba. Uwẹ ma na tian ya fa vbe ghan baba, ya clear wọ otọ rre. Wa baba ni ma gbogbo ni na di mi. Ya otọ rre nẹ, wa ya ki serious. Mẹ wẹ da yi na. A wa gbọn ne wẹ ban. Wẹ nọ, wẹ ni ya wẹ, I na sẹ wẹ a na. Ma mẹ owẹ ne ọ ma na, wẹ ya khẹ egbe na. I rhie ẹn otọ rre, ne wẹ ya khẹ egbe ẹ. Mẹ wẹ ne ya khẹ egbe ẹ. Te mwẹ plan. I set na, mẹ set nẹ. Ye gia mwẹ na. Ni make call na, ni wa gi na, ni mu ye ghan na. Iwa rre, iwa rre, iwa na. Ma na fian wẹ otọ rre nọ. Ya kọle iran ni a fian vbe ghan. Kọle iran ke fian otọ rre. One, gbe body. Two, you are not making a change. Ọmọ na rẹ wẹ, okay, enu wẹ ye, unu vbe ma sẹ ya jọ ugbo. Ọni mẹ. Paula. Ẹ nọ rọ wọ tu na, ẹ na mẹ a miẹn. Láti jẹjẹ. Gbe body. Kọdẹ. Uwẹ. Wo ni clap wẹ. Wa na ko. Wo ni kpotẹ wa. Ọwẹ. Wo ni gbe wẹ, wẹ kpotẹ wa. Na ya vbe bo dan fi ọkhian na mẹ mu wẹ. Lẹ physical. Lẹ physical. Wa ko bia de ọwẹ baba. Ya gbe na, no, kpotẹ o. Ya, da, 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 da. But you not go anywhere. Me na physical. Mudia wa nẹ. Mudia, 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 mudia wa. Something dey there. A gbọ mẹ vbe agbọn. Mẹ da wẹ. You go nowhere. Kokobi, kokobi, kokobi. Oh, ẹko. Kokobi, ma miẹn ya gba, ma miẹn wẹ. A miẹn ya gba ta na egbe wa wọ mwẹ. Ẹko ne yẹn mwẹ yeye. A mẹ suẹn suẹn, vbọ sunu? Ọ ma miẹn ya gba. Iyaji. Emwi ne ọ ma miẹn ya gba. Yogo, yogo, yogo na sunu ẹvbo na wa ma rẹn. Ẹvbo ma miẹn ya gba. Vbe ẹvbo na? Ẹvbo na Kokobi. Emwi vbe sunu ẹvbo na ni ma rẹn. Ọlọgọ. Ma ne si ẹnẹ, ne uwẹ ba vbe tọ ni. Vbene ọ kpa sunu. Eni bu na Charity sẹ wa ma rẹn. Ẹmwata, ọ Charity, Charity, wẹ rẹn Charity nọ. Ọ vbe da nẹ. Iyaji. Okay. Koko. Wẹ ma, Igiatọ ya ye police mu abudu. Kpa mi wọ ọghe. Ha? Igiatọ. Ye police mu abudu. Abu, wa ghe te abudu ya ye police mu Igiatọ, rhunmwuda igho ne ọ mọ. Rhunmwuda igho ne ọ mọ. Te wọn zuọ, ọ zuọ na vbe guan ta vberriọ. Mẹ ma ni mẹ ta, ima abudu, ima, Igiatọ. Tama mwẹ ọtẹn mwẹ ọvbe. Iji, ọgbọnmwa ye ẹse, ọ kpẹ a ni khin. Nọkhua. Igho rere ne ọ gba mọmọ vbe obọ abudu. A wa mẹ ọ ya yo lakpa, ọ ya ya muẹn. I ka ta, I na wẹ Igiatọ, I na wẹ ọmwa ẹkan. Uwa ghẹ wẹn wẹn ni, ẹ ọmwa ẹkan. Ima ni. No, it's getting far afield. Ọ ka gbe okpia ni. Hey, a ro mudia nẹ o. Ẹ tama ẹko wa te rrie guan. Iya, ma vbe kẹ ne ima yo, ẹ te ma te vbe lalẹga, di ma vbe Di ma vbe miẹn iyẹn viọ ọmọ obọ. Na vbe miẹn eso ne ọ tin nọ ladian, na vbe viọ. Ọni wa te wa rrie. Ẹ ma te a rrie. Ma ne gba vbe Koko. Enu vẹ na tuasẹ. Ma miẹn, ma miẹn ya. Bye bye o, Koko. Iye, gbogbo koko ti koko bi ọ dade. Ami otọ na. Iye, ẹ ma ta. Ya ibu ne ogi guan na kha ma wẹ ẹ winna ẹ o. Ọ wẹ vbe da nẹ. Wa ye kpe wa vbe yan vbe ẹvbo. Wọn na wa rẹn ọbian la wa kali yan kpakpa. Kali yan fi ọkua ya o. Arọgba, a ma budu rọgba. A ma budu o. La, la rre. Ma nọ. A wa sẹ wẹ nọ. Uwu ikhuo ẹvbo. Sẹ wẹ ya ma ẹvbo na. Ẹhẹn, a wa ka. Agoyo. Ẹ. Dodo. wa gbe ẹvbo na, ima na vbe ya. Họ. Emwi ne mi vbe sunu da ẹre, ne u vbe miẹn owẹ vbe do kpogho. A vbe miẹn avbe. Egbe ne egbe na rre nọ ye. Egbe wo mwẹ, ọ wẹ olakpa khian mu ọdafẹn. Anọ. Ọdafẹn wẹ, Abudu ne ọdafẹn. Ọ yi ma rhulẹ de vbe ovbi na. Ọ miẹn ovbi na. Ọdafẹn mẹ. A wa mwẹ rhu owa. Police ma do muẹn. Police ma do mu ọdafẹn. A wa o. Olakpa ha, olakpa. Iya! Iwẹ olakpa ma do muẹn. Ọ rhu owa. Ọdafẹn wẹ rhu owa. Iya. A khama uwa. Uwẹ, ẹ i ma emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Ma bẹghe emwi ne ọ rre uwa wan. Erriọ uwẹ ye a? Egbe wẹ mẹ vbe uwẹ tọ. Egbe wẹ mẹ vbe network fail na. Ah, ma ne CNN wẹ ma emwi ne ọ sunu. La owa, wa mẹ rhu owa. Ọdafẹn rhu owa. Ọ ma wẹ do. Ọ ma gẹ ba mẹ gẹ kpa. Ọ ma. Wẹ, tie ni ma. La, wa tie ni ma ni ma tuẹ. Wẹ ghẹ ke ma rre da tuẹ ya, vbene ọ vbe rre owa na. Wẹ gu ẹvbo tuẹ. Ugbẹn sa vbe rre do avbe owa. Wa ya wa mẹ wo, ẹ rhu owa. Isha. Yeah. Ọdafẹn rhu owa. Ọdafẹn rhu owa. Epuan. De nọ epuan? De nọ epuan? Wẹ eva nọ gba mwẹ iwinna vbe? Ẹrọ. Wẹ mwẹ emwi ne uwa ru vbe ẹvbo na, gberra tafia na. Iwinna rre wa gba mu fe. Eh? Vbe rent. Avbe wẹ na vbe wu iyobọ nẹ. Dọmọ na wu iyobọ na yi. Wa ta ni tẹ na ni wa ta lọ nẹ. Wa rhie ukpọn wa kpa emwa na rre. Wa ni ya ru vbe ẹdẹ agbe. Ẹsẹ mwẹ gha gbe mwẹ o. Ẹsẹ mwẹ gha gbe mwẹ. Ọma, e a gha gua. Ọma o, a gbe o. Ọ wẹ irẹn ta ladian. Ẹ ma mu ọna na, ẹ na wẹ mi o, emi o. Emi o. Vbe emwi iwinna ọna ma wa ye vbe ẹvbo na, wẹ emwi ya yan. Wẹ na ọ khian, wẹ na. Ya de gia khian. Emi otọ. Yo, yo, a bi o de yo ẹgbẹ. Egba ẹ. Ẹyatọ, uvbe khian vbe ne ighẹ Abudu, uwa i ta nẹ vbene wa ya rhie igho nẹ, a tie ruẹ vbe meeting dẹdẹ, a ma i miẹn ruẹ. Mẹ ne mwẹ ghẹ yeye, ke wa do ni, mẹ ne mwẹ ya tọ, ọmọ vbene mẹ ye, mẹ wa lu asọn mẹ, wa ya, asọn mẹ na asọn nẹ, a rre ne u rere mu mwẹ, òun na mu mwẹ nẹ, òun na mu mwẹ nẹ, a do mẹ o, kẹ vbene a guan na rẹn, Abudu, ke avbe lawyer ẹre, vbe lawyer ẹre vbe sẹ, ma kẹ na gbe position ya ru lawyer ẹre, ọre CID na. Ya sẹ ba vbe ikpesa ni Abudu, ke avbe ikpesa ni ovbi ọkhan, avbe kọ ẹ boss of ọkhan, ke ya fẹfẹ, ọmọ ti ba fa dia CID na. Mọ wẹ, a i mẹ rẹ ghe at all. Ẹyatọ ghẹ wẹ gbọ ni. Ghe ọmwa ne ọ rhie igho ne ọmwa mọmọ vberriọ. Ọ wa gbe ọmwa ba emwi, ọmwa ni obọ nẹ wa nọ bọ. Te igho egue, u viọ igue ye otọ, u rinmwian. U rinmwian ne ọ la ne ọ ye rhie ovbi ẹghẹ ikherhe inuẹn. Te u ma vbe otọ, avbe otu ugbo ne uwa mu khian, orinmwian wẹ erha, ọ gha mwẹ otọ ke wu. Khian otọ ne u dia orinmwẹ ne u gha sa ne ọ sa fo vbe otọ. Wẹ sẹ, thank you for your advice. Wẹ sẹ. La wẹ try ne uwẹ vberriọ. Ne ima na mu wẹ ba ẹre nọ. I do bẹghe nẹ wẹ vbe side Abudu. Wẹ, ne ima na mu wẹ ba ẹre nọ. Ba, ma na ru ẹmwẹ na, ya mu wẹ ba ẹre, wa rre CID vba ni. Wa miẹn ẹdẹ vbe degbe tẹ emwi gha Abudu ma mwẹ. Bẹghe wẹ nẹ, ya rre quack wẹ na, ya rre mu ọba, ya mu ẹba ya ni. I've seen you now. Hey! Why you not? Hey! Inu wa ye vbe do? Wa wa mu orhiọn ne ọ wa sẹ vberriọ na, a gbe ọmwa ba mwẹ miẹn. Ọ ma, ya vbene u ta ẹbọ, ya rhie uhunmwu ẹre vbọ, na mu egbe khuẹ. Wa mu mwẹ nian, imẹ ne ọ do beli mwẹ. Ya ẹwẹ vbọ. Hey! Tẹmwẹ gha tọ, ko yọ. Emọ wo. Ghẹ gui, irẹn emwi ne ọ sunu ẹvbo uhunmwu ẹre ọ yọ vbe ẹvbo. Ẹki okhan ọghe uwa vbe Abudu na. Zẹ vbene I wan ẹvbo. Ẹkhunkhun vbe mu ẹre ọ ye ima ẹvbo. Ọ ghi ye otu ima vbe itie wẹẹ ọ khẹke ne a guan yọ, ne a dọlọ. Ẹghẹ ne a ghi rhie yọ wẹẹ ne a khian ya guan yọ, a wẹ de ẹdẹki ne ọ dee. Ẹ, a na wẹ ne I do gie, ọ khẹke ne I sẹ emwa. Ọ ma khẹke ne matter na vbe rre otọ vberriọ ni, ọ ne ẹzọ na rre otọ ma fọ ma vbiẹ. Mẹ vbe bun, a i gualọ ne ọ wu, a ma wo, a ya ru kọnkọnkọn vbe ghe egbe. Ena ya vbe do gie ruẹ. What's it, man? Ne agbọn do ama wẹ gbe. Ne ọ wẹ unu elele wẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹ ne do ama, usu do ama, ẹ wẹ ye. Egbe mi te vbe ta nẹ wẹ ẹhẹn agbọn ye zi ma vbe Abudu. Ivbi mi, ọ wẹ ẹdẹki nọ. Ẹdẹki nọ dee. Ire ma. Koyo. Ọna wa do rhulẹ do. Ọma, wẹ ya do ba. Tu ya mẹ wo. Ọma o. Ọma. Wẹ ya do ba. Ọgbọ wẹ. Epa dọmọ. Ẹ na vbe a do iwu gbungbun igbe vbe okhọn ne ọ rre otọ na. Ma ya rẹn wẹ ẹvbo na. Iku wa gualọ. Mẹ ma miẹn ẹdẹ ke ne mẹ ghi dee a na wẹ okhọn wa ghi khọn mwa sin, a wa nọ a wẹ Epa Abudu. Mẹ ma miẹn eke ne Epa Abudu na gbinna dẹdẹdẹ. I ma miẹn okhọn, I vbe họn yọnghọnyọnghọ ghẹ. Sokpan ne ọ ghi sunu vbe otọ na, ọkpa ma din. Zẹvbe chairman ne imẹ khin vbe meeting ne ima do, ọ khẹke ne imẹ i tie yọ ne a dọlọ ẹmwẹ na ne uwa eva. Ẹdẹki ne ọ dee ma ghi rhie yọ. Imẹ wa tobọ imẹ rre ne imẹ do rinmwian wẹ ne u la vbe uwu ne u gu ima rre evba ẹdẹrriọ. Ọ ma khẹke ne ima dọlọ nọ na vbe edian, ma gha vbe sobọ nọkpa, ma vbe dọlọ ni vbe odọ, vbene ima ma na hẹn, erriọ mu mẹ, erriọ sie. Ọ ma ke. La baba, u la wo. Chairman, wa tọ kpẹẹ. Ẹ i mọ si yẹn khian. Ẹ i gia tọ si mẹ khian. Yẹn ọ si mẹ khian, ẹse mwẹ ọ gbe mwẹ ba. Ya rre. Ya rre ne I do zẹ unu mwẹ, wa miẹn na rẹn emwi, ẹse ni ru ne ẹgiatọ nọ, ọ nọ gbe mwẹ ba. Ya rre. Wẹsẹ, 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 baba. Ọ na rhie ma wẹ, ẹmwata na gia dọlọ. A gha ku uwa eva ikugbe nẹ vbe ẹdẹrriọ. Vbene a na miẹn wa rhie ohu la, a rhie olodẹ la, a gha rhie abukpọn ni. Olodẹ ẹghẹ ohu ọ ghi winna vbọ. Ẹ ghi sọ. Ọna rre ba, vbene u kha na, I kue yọ. Epa Abudu, ọ ma gbe, ọ ma gbe. Ọtẹn mwẹ Abudu, wa kue yọ. Wa gbo khian. Iran ghi khẹ. Ẹgiatọ. Ẹgiatọ. Ẹ ko dọlọ kherhe vbene ukpọn vbe ra sọ kherhe. Chairman, wa tọ kpẹẹ ya. Ọghe ọmwa ni wiẹ iwe igbin, ẹ vbe Igiatọ khin. Chairman, ohun wẹ kẹkẹ vbe otu na, ọ mu imẹ. A na miẹn mẹ ye rhie owẹ nian wẹ a die emwa. Kẹkẹ vbe ne Abudu do zozo kua, ọ ghi sẹ emwa, ọ ma miẹn emwa na tie wẹ ne ọ do guan ẹmwẹ na. Ọ do na miẹn wẹ, a wa tie iko na. Ọ ma kẹkẹ. Mẹ miẹn Igiatọ ne dia. I na tie ẹre, Igiatọ. Ọ wẹ, I na wẹ, ẹ na nẹ Ẹdẹki. Ẹdẹki. A ghi bu yọ wẹ ima ya guan ye ẹmwẹ uwẹ vbe Abudu. Ọ wẹ irẹn khian miẹn obọ. Ọ wẹ vbene irẹn na, ọ wẹ fọn ghi irẹn na hia. Obọ ne iran bun irẹn, ọ wẹ irẹn gba ọghe, ọ wẹ ẹdẹrriọ ni ne Ẹdẹki ni, ọ wẹ iran mu obọ a rrie eke ne irẹn na ya ku obọ. Irẹn khian miẹn obọ ya rre nọ. Ah! Emwi wẹ guan vbe unu na, ogbẹ ma mu egbe ne uwa ya Abudu Osa. Mẹ tobọ imẹ bu irẹn gha rrie owa ya khama ẹn wẹ, ẹdẹ na na ne Ẹdẹki. Ghe Ẹgiatọ, oghe nọkpa ni fẹfẹfẹ, ọ ra tama. Oghe fẹfẹfẹ, ọ kpolo nọ. Nodẹ, ma vbe miẹn egbe. Ọni Ẹgiatọ. Iya. Iyo, emwi ne ọ gha miẹn ẹdẹ ne ima gha ye. Irẹn ọmwa ne iran mu ne ọ gha fi ọwẹwẹ vba. Nene obọ ne ọ wẹ iran viọ lẹre na, ọ ya rhie irẹn ye ọwẹwẹ. Ọ wa sa bian gbe, ọ sa bian. Ọ ya rhie irẹn gbọnọ gba ọdọ. Iye sa sa rhie mọki, ye vbe ẹdẹ aba ni si. Ojo. Iya. A wẹ wa sẹ wẹ Ẹgiatọ tobọ ẹmwẹ. Bẹ Ẹgiatọ. Ọ vbe a jẹ mẹ. A ni dia ma wẹ ọ ma mu egbe ne ọ ya ha Abudu Osa. Ẹ ọ je. A jẹ mẹ ma sẹ wẹ Abudu ne ọ ŋẹ wa. Ẹ wọ ma ẹsẹ vbe rriọ, chairman. Ẹ, wa dọmọ. Abudu koyo. Owẹ uwa ne meeting kevbe owẹ chairman uwa tie mwẹ, I ma rre, ẹ ya dede okhuẹn ne uwa. Emwi ọ vbe igho, ẹ i rhie ne Ẹgiatọ mọmọ, ne ọ ma rẹn ẹrẹ ẹvbo na. Ma ya họn nẹ, ma họn nẹ. Ẹ do gbe unu. Vbene Ẹgiatọ ma na rrie iko na, vbe ẹdẹ nẹ na, ọ ni rhie ma wẹ, u ye meeting ọ vbe gbe. Chairman, ude ne imẹ a wa bu, ọ wẹ ude ne a bọ fian ma ẹre, ẹ nọ rhie ne ọ ka fian ye otọ. Ne ẹghẹ ghi fian vbe ẹre nọ. I, Ne irẹn ye, ọ ma miẹn iwinna vbọ. Igho rere ne ọ rre urhu na nẹ, na ya nẹ Abudu. A wẹ egbe vbe fi uye mi tie ọghe da. Ọ kpọ vbe ku vba mẹ. Vbene u ta ẹban wa ẹgbọn ye otọ. Erriọ mẹ, mi ta ta na. Ibude ne imẹ miẹn vbe chairman, lahọ. Wẹ egbe tie. Ẹghẹ ne ọ ma na ye kpẹ wẹ, ọmọ ne ọ zuan rrie evbare, ọtẹn ima Abudu, ọmọ ne ọ zẹ egbe ukpẹva ọ ma ya. Na khama Abudu ne ọ lahọ, a wẹ egbe vbe tie, ne ọ dee. Mẹ wẹ egbe gbe ẹga to a rrie owa. Ọ wẹ gu chairman. Vbene ẹmwata nọ rrọọ, ẹghẹ vbe kan mwẹ kan, ẹghẹ ne a bu ọgba. Ugbeva. Ena vbe wọ ma. Ọ na vbe rhie werriẹ ẹghẹ ọ vbe yọ, ọ na vbe rhie ẹghẹ ọ vbe yọ. Ọgba. Ọ wu ima ye miẹn, iyọ ya nọ ẹn. Vbene ọ ya gu mwẹ guan. Ẹn, na wọ ma, ọ wo ne u gbe vbe ba ẹre. Ọ si ena ye. Ọ ya, rẹ igue ba mwẹ. Ọ ma vbe ne u ta ẹre. La, okhian esu khian, okun ya. La, wa wẹ sẹ. Ẹdo wẹ ediọn koko a. A wẹ a khian iya, a vbe wẹ na. Iya, igba wa ru yan vbe gbe emwi, ọ tobọ ẹre wẹ ediọn koko a. Koyo, abokhan. Ẹ nọ. Vbene imẹ ye, isia kpe mẹ a tunu kpu nian da. Agbọn sẹ vbe case na, case na, imẹ khian, ya khọn ẹn mu tan. Vbene a rhie ta, I mu egbe yan, mẹ ya vbe so khọn ẹn mu tan. Ẹ gia tọ. A vbe kpọnmwẹ Osanobua wẹ, ebe na do force mwẹ do ya sign, wẹ force ebe mwẹ sign. I bẹghe nẹ wẹ, it's a false document nọ. Ọ ma gba. Document ọ ghi da nọ. Invalid wẹ. Yes. Ebe is invalid. Wẹ họn dia. Wẹ ke na yo vbe do. A gha gbe. A gha gbe. No, no, ye start to go mẹ ye the case. Mẹ nọ sẹ, mẹ nọ sẹ. But iwe ka bu wa wẹ case da ya mu egbe ya ko su. Mu, mu ta. As a chairman, do diguẹ nu. Chairman. Abudu. Gbọ yọ wa. Ah. Mẹ di guẹ yẹn, Abudu, n da righo mẹ mọmọ. I gha ye asa. Chairman. Mẹ di guẹ yẹn. Unu kpọ ye na, guan unu kha tọ ne wẹ ka de fa vbe. Wẹ mi san gbizẹ kpe, kpe, kpa sẹ ọkhọ na. Is it by force? Uwẹ problem. What's your problem? Ọre nọ wẹ u ma unu mu egbe rrie otọ. Vbene ima wa rre ban, a i wa tota. Ugbẹn so a ke sẹ emwa na vbe na. Abudu tobọ ẹre, ọ i khama ima wẹ, ubun iran die owa do khama irẹn nẹ wẹ ne irẹn ghẹ gui owẹ. Ọ vbene ima wa rre ban do ma vbe wọ ni, sirri ima, wa fan fi guẹ. Ma i wa de. Ma i lele. Wa na de guọ. Ni mẹ fan fi guẹ yin Abudu. Wẹ gu ne wẹ no. Erriọ ta lọ, a wẹ de ne do guọ wọ ma na. Erriọ gha fi obọ. Erriọ gha fi obọ, mi a gbuẹ fi otọ. Anyway, I stand by look for one of you. No, wa ta hian. Ghẹ gbe mẹ, wa tama. Emwi ọkpa ne uwẹ a ru ne ọ ye ma, vbene ọ wa ta ẹban, u wa ye ẹguẹ mẹ deba wẹ. Ẹmwẹ hia i fo. Rhunmwuda wẹ, eke ne ọ mu wẹ, erriọ wa mu ẹre, ẹ i ma. Na wa tobọ mu ọgbofua, emwa ọ da wẹ. Vbe imẹ tie yọ as a chairman wẹ na dia Abudu ma rre. Rẹn ma rre, but ẹdẹrẹ a wa ya fi ọwẹwẹ vbe. Eke ọ na fi ọwẹwẹ vbe odọ. Ọsẹ na rre na ghẹ. Wa sẹ, ẹgia to a nọ ruọ, okhuo rriọ ọmwa ma, okhuo vbe gbe ọmwa. Ukoko, ọ te khẹke ne ọ sẹ owerriẹ ẹtin. Mẹ ọ rhie igho ne ẹgia to mọmọ. Mẹ gha wa rhie igho ne mọmọ. Ẹgia to vbe yan, vbene iran gbe, vbene iran mu. Ọ ta ẹban wẹ ifie, ta ya mu kun ẹn. Ọ vbe kere wẹ, a gha rhie ohian ya mẹ. Ọ vbe suẹn avbe. Wa dọmọ. Ẹ, tata, u mẹ vbe rhọkpa. La guan mọ. Eni wa dọmọ. Mẹ Inspector Ibade nọ. Epa. Egiatọ. Egiatọ. Ikesi na, ẹ i gure. I ka sẹ wẹ, then wa bu ẹre, office ma, ọga mwẹ guan yọ, mẹ guan ye, ghẹ rre. Na, igho obọ na, igho obọ na, wẹ case na, ẹ na ta vbe ọghe government. Ọ khin ne uwa do ta vbe owa. I na vbe khama uwa sẹ wẹ, then wa ta. I gha rre evba ni. Make na, you know, the case i kha. Sokpan vbene ọ ghi ye na na, ọ ye ma ye gbe orhiọn ke otọ. Emwi kpa ni khian ta yọ ke ikpa ban. Enu ẹghẹ ọ si igho, a do wa wẹ nọ o, otọ ghi nọ o, enu rri ẹghẹ ọ si igho nẹ, ne ọ rhie enu ẹghẹ Abudu, u gualọ khian, ne u ya ha ẹre. Erriọ wa sẹ, ọ wa ta bọbọrọ bọbọrọ. Ẹ o, epa, Egusa, ọ i baba na ni o, ọ kẹ egbe. La rhie uki eha yọ re. Ne ọ miẹn ka vbe gu emwa zi vbe owa. Ọ wẹ irẹn nọ, ọ ghi rẹn nọ deba ẹre. So that, as a situation irẹn gu mwẹ na, ke a ni wa rhirhi vbe khian ẹre, wa gie uhunmwu gie ima vbe odọ nii. Afuwa. De ne ọ khian tama ọmọ mwa mwẹ. Ẹhẹn, erriọ kha, emwi ne ọ ya kha ghe police. Ọma wẹ gbe. Mẹ mẹ gha ye miẹn police ne ọ gua ho a. Ọkpọlọ, wa kpọlọ. Ukpẹ ne uwẹ je na ukpọ ẹre nọ. Ọkpọlọ. IG ọghe na rhie owẹ break. Isẹ. Vbene uwa bọ hiẹn na kọ wa rhie ima nẹ otu ẹre. Ma vbe emwi ne ima vbe khian ẹre. Wẹ ọna nian, uwẹ ẹse. Wa gba ẹre, wa gba ẹre o. A ye miẹn police vbene. A wa miẹn. Wa ma. Enọ ma nọ rrọọ khian su obọ. Ẹ o, mẹ khian vbe mu olaga chairman vbe meeting na. Na miẹn wẹ, a ma bo yẹn na. A bu ẹre. U hia ẹre, chairman, u hia ẹre. Wa ya imi, a wa zẹ ti de gun meeting na. Ọtẹn mwẹ, mẹ i zẹdẹ ghi mwẹ ẹghẹ ni a i gbe ma. Ọ wẹ de ne iran do kpẹ ma. Ẹre wa fi obọ nọ bi. Ọ wẹ ne ọ ya fi vbe ẹdẹ ne imẹ ti ko, ukhunmwu ni ẹmwẹ, wa ghe mwẹ kherhe, wa ghe mwẹ. Sẹ chairman, sẹ, sẹ. Ọ wẹ na tobọ ọmọ na, ọ yan na, ọ yan na. Iran ta le ya sokpan. Wa ye sẹ egbe. A gbudia gbe egbe, a ma gbudia, egbe a ye vbe egbe. Ọhọn na nian. Ọ ma. Wa lu la rrie, ija. Kọ. Ija. Vbọ khin, ọ khuo rre ẹvbo a? Vbọ khuo ẹdẹ? Ija. Vbọ sunu? Emwi ne I miẹn sẹ mwẹ. A mu lele uwẹ rrie ẹdẹ. Emwi ne I miẹn sẹ mwẹ. Vbọ khin, wa miẹn. Wa miẹn. Ẹmwẹ olakpa ne iran ye vbe ẹvbo na kẹghẹ ne iran dee. A wẹ iran bo yẹn ne iran nẹ. Ẹmwata. A wẹ iran bo yẹn ne iran nẹ. Ọ ghẹ i gia tọ vbe Abudu. Ọ i gia tọ na wa miẹn ọmwa ne irẹn ma rẹn. Ọ na te do mu Abudu. Erriọ wẹ okpia ni ghe ọgbọ ma ye ẹse. A wẹ vbene a ghi guan na yan, wẹ ne Abudu khian, ne I gia tọ khian owa. Ne ọ mu igho ne Abudu. Gegegege. Igagha o. Ọ gha ugbo gha khian. A ma gha fi nọ dia. Ovbi iye mwẹ. A wẹ wẹ ne ọ khian owa. A wẹ ne ọ khian owa. A wẹ ne ọ khian owa, ne ọ mu igho ne Abudu. Okpia ni gbe. Ma ne ọ mu igho ne uwẹ mọmọ, ọ na vbe do mu avblakpa rre do ya muẹn. Ẹre iran wẹ a gbe wa ye ẹse. Ena na miẹn ayọn ọkpa yan agbọn na. Emwi ne imẹ ghi ro ne imẹ ghi do tama uwẹ na, mẹ ghi wa rẹn ọnii vbọ. Emwi ne wa tulẹ mu na, zẹ vbe ọse ne ima rẹn wẹ gba khin. I na wẹ do tama uwẹ, ya ku igho kugbe na guẹ do owa ni. Ijo. Owa nọ ni, owẹ, owẹ. Owẹ iyatọ. Owẹ iyatọ, ima wẹ gba dọ. Wa na bi. Vbene uwẹ na rẹn wẹ ma vbe uwẹ, obẹ wẹ, ma khin vbe ẹvbo na. Ma ye ugbo, ma ye ogo. Ẹdẹ a gbe iwe ma mu ọpia ya mu ọkpa, ọkpa ma. Ugbo, gha lele ore, a gualọ iyẹn vbe ẹse na hia vbe nọ. Ẹ wẹ na wẹ ne ima ya wọ rẹrẹ, igho rẹrẹ. Ma na miẹn ni igho. Ne uwẹ na ta ẹre na, ọ na ye lapo, iran mu ne ọmwa mọmọ. Elapo, u rẹrẹ o, ẹwẹ. Elapo, u rẹrẹ o, vbene I wa sẹ na, erha sẹ. Ọ ghe wẹ ne ima wẹ gbe igho rhunmwuda owa ni wẹ na mu khian. Emwi ọkpa ne ọ te wa rhie imẹ orhiọn ne imẹ ro, wa ta nọ ẹwẹ. Vbene uwa ta dee, a wẹ ne ima miẹn iyobọ, a ma wẹ ne ima ru nẹ. Wẹ wẹ na ya gu ẹre owa. Ekhọe wẹ rhie igbe gie eva mwẹ. Dọmọ na ru iyobọ na. A ya ru iyobọ na, vbe okhe, vbe okhe, e kha tọ, e gia tọ yan. Wa ghe. Ege ne e gia tọ na si hypertension, oku uwu do rhie ẹvbo na, ba mu ugbo ni. Wẹ te ghe rriọ ya dee. A ghi lele, a ghi lele, a ghi lele, da wo vbiẹ vbe gha rrie, vbiẹ vbe ọda. A khian vbe odọ, emwi ne uwa ta na, imẹ dẹ o, I ma miẹn ghe rrie uye, vbe otọ na na. Wa ghe o, wa ghe o, wa ghe okhuo na o. Wọn kpe ni ke kha Osanobua, ekhọe wẹ, ọ na ya gba iyeke na. Ọ na ya rrie, ẹ rriọ. Gha yin ise. Ah, wo rhie egbe wa deba ọmwa ne ọ wa wu, wa rhie obọ ba ẹre ne ọ wa gele wu dinmwẹ ẹre. Wa tọ na na. Yo, wẹ mu mẹ, wẹ ma wẹ kẹ na wa kpa ma vbe wẹ ghi ọse. Wa ghe o. Ma wẹ ghi ọse. Vbe ima i te gba ọse ba. Wa ghe o. Ẹ mẹ ghe na ye na wẹ, ẹ te ma gele miẹn ẹghẹ, ma na gele miẹn ẹghẹ ya ye ugbe, ma gha mẹ ghe vbe ẹvbo na. Ọ wa mobọ si, ọ wa mobọ wa si ẹ. Na miẹn ẹghẹ ya, ike ya ma gbogbo eri. Lare o, iye Osato vbe sunu ghe nọ sunu. Ẹ wọ si ẹ. Iye Osato vbe gba mi mẹ vbe imẹ na. Emwi mẹ vbe ji mọ comment so sẹ. Mẹ ka to ghe. Mẹ suẹn lele uwẹ khian na. Ẹ wẹ, wẹ, wẹ na. Wọ mu mẹ rria. A khian mọ gọ. Wa ghe na ma to ghe dẹ o. Nọ rrie ẹguae ba e. Wẹ mọ. Ọmọ, iye Osato. La wẹ, ẹ wẹ gbe la wa mẹ o. A khian, I vbe le. Wa rrie. Ẹ, I te rrie owa mwẹ. O wẹ lele mẹ khian. I rrie owa mwẹ. Ẹ, edian rrie ban, I mẹ rrie o. Ẹ, I rrie owa mwẹ, a khian vbe odọ. A khian odọ. Ma wẹ ti gbe ọse. Ira mi, o wẹ mu mwẹ. O wẹ mu mwẹ, wẹ dẹ egbe ghi ku, ọ na wa zaghi ma. Mẹ ma to ghe dẹ, wọ mu mwẹ rria.